Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette tajdidt, s la routine tajdidt. Ass-agi, wwiɣ-awen-d la vidéo nniḍen entre takuzint akked le jardin-inu. Donc, ad ken-awiɣ ad tḥewsem di le jardin, umbeɛd ad d-nnejmaɛet, u ad nxedmet la recette n wass-agi. Wigad iwalan la vidéo iɛeddan, twalam belli k lxeḍra-nni, akken kan tebda tettak, akken kan tebda tettimɣur, la courgette akken kan tebda d tamecṭiṭuḥt. Ass-agi uɣaleɣ-d après 5 jours, uɣaleɣ-d attan meqqret, qrib ad tt-id-nekkes, ṭumaṭic daɣenni meqqret, tebda tkeččem tezweɣ. Ifelfel yewjed, d'ailleurs d win ad d-kkseɣ i wakken ad xedmeɣ yid-wen la recette n wass-agi. La recette n wass-agi d ddersa, ddersa-nni i ɣ-d-ttaken di les restaurants. Aṭas ay yettnadin la recette, aṭas i yebɣan ad walin amek i tt-ssewwayen. Ass-agi, Kola Cuisine tewwi-yawen-tt-id akk s les détails-ines, wa amek ad tt-id-twejdem deg yexxamen-nwen. Dagi mi d-uɣaleɣ ɣer tkuzint, dayen, uɣaleɣ-d seg jardin, attan la quantité ifelfel i d-kkseɣ, quand même ça va. Rriḥa-ines d taxfafant, mačči am win akken i d-nettaɣ d aqesḥan. Donc, tura ad kmaṣiɣ ad t-id-swejdeɣ yid-wen. Dagi ṭṭfeɣ ifelfel-nni, ssardeɣ-t irkelli u sefḍeɣ-t, mbeɛd rriɣ-t ɣer tferraḥt-nni spécial ddersa i wakken ad d-yeww. Dagi mi yewwa irkelli, cqecreɣ-t, tura ad t-nniṭwayiɣ, u ad s-kkseɣ akk zzerriɛa-nni i wakken ad d-iffeɣ ddersa-nneɣ ack-itt. Mi t-kfiɣ akk s unitwayi, donc, neqqaɣ-t très bien. Ad d-uɣaleɣ ɣer ticcert, wa tt-sqecreɣ. Nekkini d tagi la méthode i ssexdameɣ i useqcer n ticcert. Ma tewɛer useqcer, donc ad tt-meḥqeɣ, wa d-ikkes ijim-nni facilement. Mbeɛd mi tt-kfiɣ irkelli, ad ddmeɣ amixeur, wa ad ẓḍeɣ deg-s ifelfel-nni akked ticcert-nni, acu ur ilaq ara ad neẓḍ d la purée, ilaq ad uɣalen d aman. Dagi mi s-tekfam s twaẓḍa, ad d-ddmem timeqyit, ad s-terrem ar daxel zzit uzemmur, umbeɛd ad tesmirem ddersa-nni-nwen ar daxel, umbeɛd ad tt-teǧǧem ḥala ma teswa yakk aman. Mi twayam teggra-d ḥaca zzit-nni ɣef yeryaf, ad twayam ad d-tḍegger akk zzit, din ad teḥṣum belli ddersa-nni dayen tewjed, wa tessexsim ufurnu, wa tesmirem zzit uzemmur. Mi twayam tewwa irkelli, rret-as ciṭṭaḥ n lmelḥ, wa servit-tt-id ar daxel uḍebsi, wa dikurit-tt s uzemmur, wa teffeɣ-d d lḥaǧa izaden u bninet aṭas aṭas. Jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara. Amek i wen-teqqar kul ass Kola Cuisine, ur yi-tettut ara s les j'aime, ur yi-tettut ara s les partages, ur yi-tettut ara s les commentaires, ay yessayen lmural. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.